Bonjour chers élèves, bienvenue au cours en ligne de la langue française pour le 6e. Dobar dan dragi učenici i dobrodošli na još jednu video lekciju za francuski jezik za 6. razred. Notre thème aujourd'hui c'est la nature et l'environnement. Današnja tema je priroda i okoliš. Je m'appelle Anka et aujourd'hui je serai votre prof. C'est parti! Danas ćete razumjeti kratak i vrlo jednostavan tekst na temu okoliša, imenovati dobre i loše navike ljudi u prirodi i sudjelovati u kratkom razgovoru o okolišu. Kako bi zajedno mogli pratiti današnju lekciju, vous allez besoin de, trebat će vam, l'accès à l'internet, pristup internetu, l'ordinateur, računalo, ou portable ili pametni telefon, un cahier, bilježnica, stylo u crayon, kemijska ili olovka. I napominjem da ovu lekciju možete zaustaviti u svakom trenutku i ponovno ju pokrenuti kada za to bude vrijeme. On commence le 5 juin. Znate li možda qu'est-ce qu'on fête le 5 juin? Što se obilježava, što se slavi le 5 juin, 5. lipnja? Oui, bien sûr, vous avez deviné, pogodili ste, la journée mondiale de l'environnement. Svjetski dan zaštite okoliša. On y va, idemo dalje. De quoi s'agit-il ici? O čemu se ovdje radi? Regardez bien les photos, pogledajte dobro ove fotografije, les images, slike. La forêt, les fleurs, les fruits, les légumes, la mer, les arbres, les animaux, les oiseaux. Qu'est-ce que ça représente? Što ovo predstavlja? Oui, bien sûr, c'est la nature. Bravo, bien fait. Et maintenant, qu'est-ce qu'on a ici? Regardez et essayez de deviner. Les voitures ou la circulation, l'industrie, les déchets. Et ça, il s'agit de, oui, la pollution, de la pollution. On va voir bientôt et regarder une vidéo qui s'appelle Dans le parc. Pogledat ćemo uskoro jedan kratak video koji se zove Dans le parc, u parku. D'abord, je vais vous expliquer quelques mots. Objasnit ću vam neke riječi, ekspression i izraze kako biste mogli bolje razumjeti i pratiti video. Sauver et protéger. Qu'est-ce que ça veut dire? Sauver et protéger. Tako je, i vidite na slici, dakle, spasiti, sačuvati i zaštititi. Des ressources naturelles, oui, bien sûr, prirodni izvori. Produire beaucoup de déchets, ici. Le tri sélectif, ili trier les déchets, cette image. Jeter, garder la nature, garder, čuvati prirodu, gaspiller l'eau, trošiti vodu, animaux en voie de disparition, ugrožene životinjske vrste. Bon geste quotidien, ici, et cette image. Mauvais geste quotidien, c'est cette image et ça. Alors, bon geste quotidien, dobre navike svakodnevne, mauvais, loše naše svakodnevne navike. Le calme, la tranquillité, mir i tišina. Les bouchons. On s'entraîne maintenant au lexique. A sad ćemo malo provježbati leksik i upravo sada je trenutak da zaustavite ovaj video, ovu video snimku, faites alors une pause, u internetski preglednik, adresnu traku, upišite ovu tu adresu bit.ly memory 7
Ili očitajte ovaj kod, za njega vam treba čitač QR koda, ako imate Viber aplikaciju, on ima i taj čitač, kojim ćete pristupiti ovom zadatku. Zadatak je trouve les pairs, pronađi parove. A ako ste dobro pratili do sada video lekciju, imat ćete jako puno uspjeha. Amusez-vous bien! A sada prije nego pogledamo video dans le pair, pogledat ćemo i zadatak koji će uslijediti nakon videa. Kako biste znali na što ćete obratiti pozornost, pročitajmo rečenice. Zadatak je faux ili vrai, točno ili netočno. Također, zaustavite ovu snimku nakon što pogledamo rečenice, prepišite ih, pa ćete uz gledanje videa rješavati zadatak. Rečenice su: Les élèves ont le cours de PS. Je li to faux ili je vrai? Ils remplissent un questionnaire sur la nature. Oni popunjavaju upitnik. Les passants aiment les parcs et les fontaines dans la nature. Prolaznici vole parkove i fontanu u prirodi. Ils pensent qu'il faut protéger les animaux et les arbres. Oni misle, il faut protéger les animaux et les arbres. On continue, nastavljamo. La pollution, ce sont les voitures. Pour protéger la nature, les passants font des petits gestes. Les animaux en voie de disparition sont les cochons et les chevaux. La surconsommation signifie en croate velika potrošnja. To su dakle rečenice koje ćete rješavati gledajući video. Soyez attentif et attentive. Et voici la video. Sad je također trenutak da zaustavite ovu snimku. Faites une pause. Prepišete adresu bit.ly/7par u adresnu traku ili jednostavno očitajte QR kod i pogledajte video. Amusez-vous bien! Dobro se zabavite i pažljivo rješavajte. Kasnije se vratimo na video lekciju. A sada da vidimo jeste li dobro riješili zadatak faux, vrai, točno, netočno. Les élèves ont le cours de PS. C'est faux, to je pogrešno. Les élèves ont le cours des SVT, imaju nastavu iz prirode. Ils remplissent un questionnaire sur la nature. Oui, c'est vrai. Les passants aiment les parcs et les fontaines dans la nature. Jeste li čuli da prolaznici kažu da vole parkove i fontane u prirodi? No, nisu to rekli. Ils pensent qu'il faut protéger les animaux et les arbres. Oui, oni misle da treba štititi životinje i stabla. On continue, nastavljamo. La pollution, ce sont les voitures. Oui, zagađenje, to su automobili. Pour protéger la nature, les passants font des petits gestes. Bien sûr, kako bi zaštitili prirodu i očuvali prirodu, prolaznici također rade i imaju neke svoje dobre navike male. Les animaux en voie de disparition sont les cochons et les chevaux, mais non. Dakle, ugrožene životinjske vrste su košon, svinje i les chevaux, konji. Još nisu. La surconsommation signifie en croate velika potrošnja. C'est vrai. Bravo. Je suis sûre, ja sam sigurna da ste vi ovo dobro napravili. Bien fait. Da vidimo koje su to dobre navike, a koje su naše loše navike svakodnevne. Qu'est-ce qu'il faut faire? Što treba raditi? Qu'est-ce qu'il ne faut pas faire? A što ne? Il faut trier les déchets. Treba odvajati smeće. Il faut économiser l'énergie. Štedjeti energiju. Il faut prendre une douche. Tuširati se. Il faut utiliser le transport en commun. Koristiti javna prijevozna sredstva. Il faut éteindre la lumière quand on quitte la chambre. Gasiti svjetlo kad napuštamo sobu. Qu'est-ce qu'il ne faut pas faire? A što ne treba raditi? Il ne faut pas gaspiller l'eau. Trošiti vodu. Jeter n'importe quoi dans la nature. Bacati u prirodu smeće. Prendre un bain. Ne treba se kupati u kadi. Il ne faut pas aller au collège en voiture.
ići autom u školu. Il ne faut pas laisser la lumière allumée. Ostaviti svjetlo upaljeno kad se napušta prostorija ili soba. Et voilà maintenant encore une activité pour vous. I evo sada još jedna aktivnost za vas. Trenutak je također sada da zaustavite ovu snimku, kasnije ćete se vratiti. Faites une pause maintenant. Idite na internetski preglednik, upišite ovu adresu bit.ly/ekolo7 ili očitajte ovaj kod koji će vas odvesti na zadatak koji kaže svrstaj izraze vezane uz svakodnevne navike. Grupa 1, les bons gestes quotidiens i grupa 2, les mauvais gestes quotidiens. Koje su to navike? Evo gore su navedene, pročitat ćemo ih kako bi vam bilo lakše rješavati. Je jette le papier par terre. Bacam papir na tlo. Nous dessinons sur un côté du papier. Crtamo na jednu stranu papira. Quand vous avez froid, vous augmentez le chauffage. Kad vam je hladno, pojačate grijanje. Il trie ses déchets. On odvaja smeće. Nous utilisons des produits recyclés. Koristimo reciklirane proizvode. Elle laisse l'eau couler lorsque elle se brosse les dents. Ona pušta da voda teče dok pere zube. Je prends toujours une douche. Uvijek se tuširam. Mes parents vont en voiture au travail. Moji roditelji idu automobilom na posao. Il baisse le chauffage. Oni smanje grijanje. Vous écrivez sur deux côtés du papier. Pišete na obje strane papira. Tu prends les sacs en plastique. Koristiš plastične vrećice. Quand tu as froid, tu mets un pull. Kad ti je hladno, ti se obučeš. Voilà. To je dakle zadatak. Alors, bon travail. Pa se vratite kasnije na video lekciju da završimo. Et maintenant réfléchissez et répondez aux questions suivantes. Razmislite i odgovorite na sljedeća pitanja. Faites une pause, napravite pauzu, pa napišite. Que signifie la nature pour toi? Što znači priroda za tebe? I quels sont tes petits gestes pour protéger l'environnement? I što ti činiš kako bi zaštitio okoliš? Kako bi si pomogao, pogledaj još jednom one slajdove u kojima ćeš naći korisne izraze i riječi, pa odgovori na pitanja. Et voilà encore un exemple, i evo je opet jedna pomoć i primjer kako možeš odgovoriti na prethodna pitanja. Pour moi, la nature, c'est le calme, le chant des oiseaux, la tranquillité. Ili, moi, j'éteins la lumière quand je quitte ma chambre, kao odgovor na drugo pitanje. Ili, je vais à pied à l'école i slično tome. Et à la fin, une petite recherche. Jedno malo istraživanje na kraju. Trouvez 5 animaux en voie de disparition en Croatie et 5 en France. Écrivez les noms en français. Dakle, pronađite 5 ugroženih životinjskih vrsta u Hrvatskoj i 5 u Francuskoj, te njihove nazive na francuskom jeziku upišite u bilježnicu u 2 stupca. Jedan stupac nosi naziv en Croatie, a u drugom stupcu en France. Predlažem i malu pomoć, pa pogledate na sljedećim stranicama bit.ly/7dispar, bit.ly/7dispar.hr. Tu se nalaze neke životinje, ugrožene životinje u Hrvatskoj, a na prvoj poveznici ćete naići i naći ugrožene životinjske vrste u Francuskoj. Bonne chance et bon travail! Et voilà, à la fin, i evo na kraju idemo se malo procijeniti i ocijeniti sami koliko ste iz ove video lekcije naučili. Kako ćete to napraviti? Pomoću ove tablice. Pogledajte. Maintenant je peux, sada mogu, imenovati 5 dobrih navika u očuvanju okoliša. Ako možeš i znaš, stavit ćeš kvačicu ispod ovog smajlića. Presque, skoro, evo ovdje, ako još trebaš naučiti malo, onda kvačicu staviti ispod ovog smajlića. Je peux, mogu odgovoriti na većinu pitanja uz kratak video, sjetite se, ako je bilo dobro, stavite kvačicu. I je peux, mogu kazati ili napisati kako ja štitim okoliš. Da, skoro ili još moram malo ponoviti. Pogledajte koliko kvačica i gdje imate, pa ako treba vratite se ponovno na ovu video lekciju. Ça serait tout pour aujourd'hui.
bonne journée et bonne chance. À bientôt. Au revoir.